alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Kolada Media News Group or murubbi ókkol? Acá gorí bála asó. Yián to ekkán Bormá leká loiyóre ekkán hóbor. Hás gorí ICJ court or maze fúnani soler de inor mutallek military hókumot asé, military supporter zará asé, ar Bormár torfóttu commission giyé de, ítarare zará support goríba, ítarare ekkán úciyari diyóre hotá hoiyé de, military torfóttu híyanor abas en hoddúa. Zone eçé nizor ekkán aya gani, taki onora buzíte asán fán. Nizottú lekédde, ebbe nize zaire lekédde, ziyán elan nama nelaiyé ICJ court or mutallek military hókumot torfóttu híyanor maze ki hoiyé de, e táku inca híyanor maze hoódde ICJ court or maze giyé de Kukulainge usón gorí, Bormár torfóttu giyé de Kukulainge usón gorí, Kuzuli, íbar mutallek bóle Januarir, e soledde macór 27 tarikor din ítara uggúa thok hoi manaibó. Mone goríbo de íba Ma Ba Tha party edde, Sadanaye Samsok Apui. Sadana Samsok Apui, Ma Ba Tha party. Ítara dórmore sóo loiya Ma Ba Tha party, thóur ókkol eriya. Thóur ókkole ICJ court or maze giyé de Bormár torfóttu Kuzuli Kukulainge de, íbar mutallek ítara uggúa bóle, e soledde Januarir 27 tarikor din uggúa thok pui hoiyóre, eçé ítara uggúa mane function goríbo. Buzón? Hás gorí Ma Ba Tha party, Ma Ba Tha party goríbo duwa. De hotá yián hás gorí military hókumote ítarare hoódde. Ítara adde, ICJ court or maze giyé de Bormár fokké ítarare hotá yián de asé úciyari dedde military hókumote. Úciyari dedde kiyólla hoi faro na? Gambiyar torfóttu foila fúnanir maze koumore uska diyóre Rohingyare genocide goráiye de, foila cúrut Ma Ba Tha party de asé, Wirasur hotá, direct asas hotá inni. Mana eçé ende muke hoiyé de no, Gambiyaye. Direct Wirasur koumore uska diyé de inor, Wirasur be direct zuban inni. Ar uggúa bottu uggúa Londaiya, tite guo hode Londaiya, ítar abas hoinni. Íte de ebbare Buddha basa sára oinno koumore bóle kotol gorí félai, ítarar Buddha basa maze guná no. Ebbe en hoiyóre elan gorí dide. Min Aung Hlaing ore. Hé modin Min Aung Hlaing de asé, genocide goijjé de Rohingyare, inta abas ainné. Abas fúnti fúnti ítara cókol uddú ainné. Hon din hon tarik hoi de yián uddú ainné. Yián zatte ainné military ottu dor goli giyé. Te dor goli giyé ar goto hailla 21 tarikot din military hókumot asé elan nama nelaiyóre, ICJ re thokkan gorí bade, ICJ re mamala yiánore thokkan gorí bade, military torfóttu asé de ítarare hondilla torika loiyóre gorí bade yián hoódde. In thóur ókkole diba 27 tarik e macór. Ere uggúa thokkan pui goríbo, íbar maze ítara ulla sida goríbo bóli, ar motto koumore uska dibo bóli, military hókumot asé yián elan gorí agottú hoi diyé diya. Hotá buijjó né? Eçé ar ki hoiyé só? Ítarare hoódde, elan nama yiánor maze, Tainza hoódde, Tainzar bútore nam nai de manúic. Tainzar bútore no gole de manúic. Adde, Tainza hoiyóre de asé, attimme ki gura no za de nila manúic. Tainza hoiyóre mana no za de nila manúic. Tainzar bútore nam nai de endilla manúic. Tainza no de endilla manúic eri, motmat. Te adde asé Tainza buli hoiyóre mani lowa no za de endilla manúicor nam adde. Ar de asé koum forot zat forot gorí ere mani amoutoga mani naforoitta hotá ókkol no hoibálla, yián maze lekí de foila cúrut. Baade ICJ r tiya suji ókkol zará asé, ICJ r wokil ókkol zará asé, ítarar mutallek tuáñra hono hotá no hoibá. Buijjó né? Baade aró hoódde hondilla, lumiyoye kuija goríyore. Mane dormo forok, zat forok goríyore de asé, héndilla hínsa akarot goríyore hono hotá no hoibálla buliyore, hoódde eriya. Yar baade, Bormáttu giyé de Kuzuli zennú asé, ibáre thokkan goitté hondilla torika loiyóre gorí bade, ei torika hín loiyóre gorí bade yián hoibe nai duwa. Hotá buijjó, buijjó né? Zeto maze, namra ya ma diya hodri Borma hotá maze, zeto maze uja thukka háiye, koumore uciyari di duwa. Wirasur de tita guloire de asé, koumore uska diyore, Ma Ba Tha party diyore goráil de, Rohingyare genocide goráil de, yián de asé, Gambiyaye foila cúrur fúnanir din aní félaiye. Te military ókkol to dor giyé ya. Ar motto ítara ziba e mac soledde mac ibar 27 tarik din tara Bormár torfóttu giyé de Kukulaing hoódde, ó Kukulaing hoódde ibar de asé, support goríbo, support goríyore ítara uggúa function goríbo. Ibar maze ar motto hono koumore uska dibo ni. Ar motto de asé, koum forot dormo forok goríyore hotábattara hoibo ni. En hoi, no hoibálla buli, e Ma Ba Tha party re de asé hás gorí, Ma Ba Tha party re thokkan gorí de ítara adde, ICJ court or maze, Bormar torfóttu giyé de Kuku Laing ot ítarare support goré, ítarare mana goijjé de. Fonsen íbar maze endilla hotá no hoiba, zat forot dormo forot gori hotá no hoiba, hono koumore hingsa gori hotá no hoiba, ain tar bútore nai de endilla maincór nam no loiba, ain za hoire zate mana no za de endilla maincór nam no loiba. Baki tuáñrattu zendilla mone hoó endilla goriba de. Añí nizor koumore hoibolla sai de ki zano né bái? Hás gorí ICJ court or maze ziín fúnani soille, ettú hotá kissú añí tuli aníyore, eçé kissú hotá hoilam. Hás gorí ARSA r mutallek. Zane, ARSA r mutallek añí ziín hotá hoiyí, ICJ court or maze fúnani soille de, ínore kúka goríyore hoiyí de. Ettú loiyore hoiyí de. Añí mon mani hono ín ar mone hoó de endilla hotá hoiyí de no, buzó né? Te hotá ínore eçé maincé video banaiyore de asé, dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorer, dhoilla bodhoilla galali ókkol gorer, bura ara galali gorer, tará bura ara galali gorer de, endilla group mali ze galali gorer. Añí ítarare hoiyí de mor bái añí. Onora ziín gini galali gorór more ya. Mui de hono kiyamotor dinot mui tuáñrare maf no dim. Mui tuáñrar loi hono mor loi ducmoni nai. Mui tuáñrare attack goríyore tuáñrar mani mutallek hono kissú hotá hoiyum de endilla hás nai. Mui hotá hoiyum de lebo zilla Allar waste lilla billa fura koumolla hoiyum de, fura Rohingya koumolla hoiyum de. Mui yó uggwá Rohingya hisabe, buzó né? Te tuáñra ziín de asé, kissú no zani no fúniyore de asé, tuáñrar mon mani, tuáñra galali gorór, tuáñra galali gorór, tuáñrar adot hisabe galali gorór. Añí kiyamotor dinot maf no diyum. Illa yaumul kiyama, Allar muúntu zaiyóre añí ínore hisab kitab loi baade maf diya buli diyum de, eçé tuáñrare maf no diyum. Kiyólla añí tuáñrar hono kissú no gorí. Tuáñrar hono ekkán nuksan no gorí añí. Na tuáñrare añí hono kissú bura bála hoiyí, na tuáñrare hás gorí tuáñrar hono kiyóre galali goijjí, na tuáñrare hono kiyá hás personally attack goijjí de endilla nai. Allah ín añáre no gorók. Tar baade yó tuáñra añí ziyán ARSA r mutallek hotá hoiyí de yían, añí hono mon mani hoiyí de no yían, ARSA r mutallek Bormar torfóttu sual tuille der. Yían de asé ICJ court or maze Gambiyar torfóttu juab diyé de. Yíanore añí tuli aní de Gambiyar ukil ókkole tuli dóijje de hotá yían. Buzó né? ARSA 28 manúic 2016 maze Arkan ot kini hoiyóre de asé deikkó bekkúne. Tin házar guaní átiyar accíl, ar umuk laçí. Gaat gonzi, hono kiyót gonzi de nai, zuta de nai de nai. Endilla 28 maincóre Bormaye saite buli dóri buli faitto. Ítarar baza di fura koumore genocide goijjé. Yían bilkul mani ki uçé? Ítara erada rakí, moksod rakí, ARSA r baza diyóre ítara Rohingya koumore de asé genocide goríbar erada óiye de tolla ín goijjé de, ar noile, en hoi hoi ar noile, oinno oinno koume yó átiyar dóijje de asé, ítarar de en no goré. Átiyar dóijje de party ínore, ítarar koum de asé, ítarar gór bari de fura no de, ítarar de oinno mela no de, ítarar fuaindóre, ítarar maiyafuaindóre rape no goré, ítarar de no haçe, zará tarar loi mukabela goré, ítarare mare, lorai goríbar niyom uddá endilla. Ítarare de no haçe, koum ínore de dóngco no goré. Rohingya kiyólla dóngco goilló? Rohingya to hono eddur mozbut átiyar no accíl. Hé, eddur mozbut asé manúic no accíl. Tar baade kiyólla Rohingyare e 28 manúic ínor baza diyóre genocide, mani tara koumore, fura koumore dóngco goilló. Tar mani ítara moksod rakíyore Rohingya koumore genocide goríbar erada rakíyore goijjé de yían, yían zoriya sobut. En hoiyóre Gambiyar ukilor torfóttu fúnai de yíanore kúka goríyore añí nize koumore buzai diyé de. Añí hono añí mon mani hoiyí de no. Hotá buijjó né? Te yíanore kissú báinde zará ARSA re fosón no goré, ítara de asé añár hotá ókkol loi zai video gorí gorí eçé galali gorí de fúnor. Sirif galali no, añáre de asé group or maze golaiyóre eçé galali gorí de asé. Buzón né? Baral añí eçé duniyar uore maf no diyum, illa yaumul kiyama, Allar muúntu zai, añáre zine galali goijjó, hé, ínor hisab kitab edin óibo de. Maf diya félaiye yían, luwa félaiye yían, buijjó né? Eçé maf nai. Kiyólla añí tuáñrar hono kissú no bigari, hotá buijjó né? Añí zin hotá hoi, lillah fillah, li wajhillah, Allar waste hoi de. Arekkán hotá de, ICJ court or maze zin de asé fúnani ókkol soille, mor kiyale dunú torfóttu fúnani, fúnani, fúnani ói giyé goi. Te ya ziba yar age hoilwa, doroza bon goríyore gobai sakki de asé hattú hoddúr sobut asé, document sobut. Ín loiyóre tara ín mor kiyal maze ín camera maze no aníbo, hóbor no aníbo. Ín doroza bon goríyore mani tara ín goríbo deriya, ICJ court maze deriya. Yar baade akéritte zaiyóre de asé, 28 tarík ar de 29 taríkor din óite fare dunú partir muúntu aníyore de asé, abbaro camera muúntu anit fare, ya kissú hóbor uçíyaile uçíyaibo deriya. Ei 29 taríkor maze de asé mamela hín fúrai zaibo goi. 29 taríkor baade mamela fúrai zai baade ICJ torfóttu de asé fouran de asé ínor giyan elai no dibo. Ínor de asé result elai no dibo. Sumfishen elai no dibo. Tokriban 3 mac, 5 mac ya 6 mac. Etodin baade zaiyóre nelai dibo de. Buzónne? Sombicá zin nelaibo, ICJ kuthor torfóttu in, etodin baade nelaibo diya. Buijjó né? Te yar baade, ere ekkán hotá, Bormaye zin de asé elzam der, Gambiyaye hoiyé de, hotá in, in de bekkúne inkar goijjé. Gambiyaye zin hoiyé, in Bormar torfóttu wokil ókkole hoódde, in hoóde honó document sobut nai, hotá in de asé luwa no za, en hoiyóre inkar goijjé de onora bekkúne fúinno. Arekkán hotá ki hoiyé Bormar torfóttu ICJ re hoóde, ARSA ye añár 34 gán uwá gaçi maranor zoriya, añí de asé elaka sák goijjí de, añár erada koum sák goríbar no. Hátiyar dóijje de party, kemma tamma ókkol, ARSA ókkolore sák goríbar mani loi, ítara sák goijjí de añí. Añár erada de, mani, ítara koumore genocide goríbolla no. En hoiyóre ekkán hotá hoiyé. Yíanor maze Gambiyar wokilor torfóttu uggúa maiyafua malla, íbaye hoiyé de hotá yían añí fúinni. Añí yían hoibálla saidde. Te íbaye hoódde, ARSA ye hórkot gorónor zoriya military ye elaka sák goijjé de ére koum de asé duk faiyé, añáttu elaka sák gorá foijjé. Ende ARSA r uore elzam diyóre hotá hoiyé. Te elzam diyé de yíanor honó mozbut honó ettór uore sobut asé né? Endilla ekkán sual tuillé. Yían añí fúinni de yían onorare hoóidde. Buzónne? Bormar torfóttu hoiyé de yíanore uldai hoiyé de uwá. Giya, Gambiyar torfóttu wokile. Yían ARSA r uore hoór elzam der. ARSA ye endilla íba military hoódde, endilla goijjé de yíanor honó sobut asé né, document sobut asé né? En hoiyóre sual tuillé yíanor juab aijjó no aiyé. Buzónne, óito fare akérir din, akérittu dui din, 28 tarík, 29 taríkor din, hotá yíanor juab ó fúnaile fúnait fare. Te yían añí zará hoi no faro, añí ziyán fúinni hóbor maze yían onorare hoi di diba. BBC hóbor ttu uçí aiccí yían hotá yían. Ebbe akérittu zaiyóre BBC ttu hotá yían hoiyé. Buzónne? Añí hóbor tóbor no aní, añí ziyán fúinni yían mone rakíre onorare hoi dir bái, buzónne? Te fura Rohingya koumore hoóinde bái, dua goró. Añára Rohingya koum zulum háiye de bana 2017, 2016 no. Añára Rohingya koum de asé Borma azadi faiyé lóti, añára zulum háar maze accílam, aijja foijjonto. Allar hukum accíl Rohingya koum genocide hái félaiye. Arekkán añára beci dhoóñr bodnosib, koum ettefak hoi no fari. Koum ettefak óile yó añárar murubbi ókkole de asé, zar zar hárat ete baiye, koumore ettefak gorí, ettefak de unity gorí yóre ziyán gorá foittó yían tará gorí aní no fare. Te añí, añára Rohingya koum sairó dhákottu nuksanor maze añí dekí de. Aijja foijjonto e point ek uddúa Rohingya honikkan faida gorí faijjí de nai. Hatta ICJ court or mamala uddúa. Zetodin man result fúnai no fari, no fúni, etodin man añára dekí de, añí dekí de añára nuksanor maze. Buzónne? Ei hotá hoitam saidde mor bazi ókkol, añára zettót kessú gorí no fari, ekkán to gorí faijjum. E Rohingyar insaf solodde duniyar de asé top level or court or maze, añára ei okto ibá fañs okto nomazor maze Allar hañsé hát tuli dua gorí faijjum. Ei Allah, añárar ekkán zulum, mozlum, añára hodún mozlum koum. Añárare ei zalem zulumottu basailo. Ar zalem ókkole hók zin añárattu hári loiye, hók in añára wafes añárare dila, ya Allah. Arkanor zominor maze oinno oinno koum zendilla gorí bosobas gorer, añáraró endilla gorí azadi sáñte añárar koumor aidde nosol nosolore azadi gorí zindigi goríbolla Allah añárare toufik ata gorí de. In en gorí Allattú añára magi. Fañs okto nomazor maze añára dua gorí magi, undi añára honikka rukí no faribo, yián to nizor iktiyar. Añára be kessú gorí no farile hontó yián to gorí faijjum. Dua hoódde ibá átiyarottu beci dhoóñr, buijjó né? Dua, dua, musolmanor mumin ókkolor dua, buijjó né? ATM or modde no sóribo. Etolla hoóidde bái ókkol, onoráttu zana táibo, añáttu aró beci. Bekkún Allar hañsé át tuli dua goijjó. Allah ye de asé añára insaf dile bella añára uggwá mozlum koum. Honó ekká hottí añára de asé aijjó powerful boni no fari. Na elomor enti, na siyasotor enti, na asé zominor enti, na ettefakiyotor enti. Ebbare sairó dhákottu añára nuksanor maze, sibiror maze. Etolla hoóidde ekkán rasta kúla. Yián óilde Allar hañsé dua gorón bazi ókkol. Yián no furaiba, Allar hañsé dua goriba, zeno Rohingya koum mozlum ókkole hók fan. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.